Ministra Saúde lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun armazenamentu andár tolu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Medikamentu nian. Sesta ne'e, Ministra Saúde hamutuk ho Diretora Ezekutiva Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Medikamentu, no mós parte relevante sira lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun armazenamentu INFPM nian iha Kampung Alor. Iha lansamentu fatuk dahuluk ne'e, Ministra Saúde hateten, armazenamentu ne'e aleinde rai ai-moruk, tau mós laboratóriu atu halo inspesaun no halo teste ba ai-moruk antes distribui ba fasilidade saúde sira. Warehouse. Signifika husi armazén ita sei hakat ba iha warehouse. Ba iha medical ekipamentu, nutrisaun, ba ai-han nutrisaun nian, ba bulk store, quality assurance, ho mós ba iha laboratóriu nian i fire hydrants and system. Reprezentante investimentu estratéjiku ida-ne'e ba iha futuru sistema saúde nian ba iha territóriu Timor-Leste nian. Garante kualidade laboratóriu ne'ebé sei harii hamutuk sai fatin importante atu halo iha inspesaun, teste ba iha kualidade ai-moruk antes atu distribui ba iha komunidade sira ou pasiente sira ne'ebé maka nesesita atu simu ai-moruk. Hatene katak instalasaun fire hydrant system ne'e hatudu katak seguransa ba infraestrutura, ba traballadór sira, ba iha patrimóniu Estadu, sai prioridade importante ba iha dezenvolvimentu projetu ba iha área saúde, liuliu iha armazenamentu ou warehouse ba iha ai-moruk sira. Diretora Ezekutiva INFPM iha diskursu hateten, projetu konstrusaun armazenamentu ne'e hanesan investimentu nasionál no konstrusaun ne'e INFPM iha kapasidade hodi responde ba nesesidade husi fasilidade saúde sira ho lalais no kontinua garante kualidade ai-moruk. Projetu ida-ne'e ne'ebé mak investimentu estratéjiku atu fortalese sistema armazenamentu nasionál, hadi'a kapasidade lojístika, garante seguransa armazenamentu, no aumenta kapasidade kontrolu kualidade ba ekipamentus médiku, nutrisaun no matéria saúde sira hotu. Ho infraestrutura moderna ida-ne'e, INFPM sei kapasidade atu responde lalais liuhusi nesesidade ospitál, sentru saúde komunitária, postu saúde no unidade saúde sira iha territóriu Timor laran tomak. Ida-ne'e mak sei ajuda minimiza risku falta estok, hadi'a sistema distribuisaun no garante katak produtu saúde sira-ne'e mantein kualidade to'o iha utilizadór sira-nia fatin. Konstrusaun armazenamentu andár tolu ne'e konstrui husi kompañia nasionál ho orsamentu hamutuk dolar millaun 5 resin, ho nia durasaun tinan 2. Ekipa kobertura, GMN.